Bismillahir Rahmanir Rahim. All Rohingya Mizo Media Group or member an, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya maa boin, baf bái ókkol, duniyar gona gona añára onora ze zánor maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore sóhi salamot rakók. Onor me biyani mete Allah cefa gorí dók, inshallah, biiznillah. Amin ya rabbil alamin. Yar baade yián to ekkán 6 minit, ekkán Borma zubanor de asé video clip. Yián aijja hailla ek bosór, dui bosór agor no. Yián beci agor, beci furan, beci furan mani 6 tarik 9 mac, 2016. 6 tarik 9 mac 2016, aijja de 2022 asól. Bout ho bosór agor asól. Toi yián de asé Borma Luddor de asé boithok, parliamentor, Bormar parliamentor boithok ibá. Hotá buijjó? Parliamentor boithok. Hoñtiyaror 6 tarik 9 mac 2016 maze ítara parliamentor maze ki hoil de, Moga awaz ki tulil de, e jinis ín hoódde ere. Añí yián hono torjoma gorí di no, yián beci lamba, edun torjoma goríbar de asé namumkin. Añí ekkán hotá onorare hoi dim, zara Burmese buzó mor báiyain, zara Burmese buzó, onora nizor koumore attack goríbar agottú, nizor koumor loi de asé target rakí zate ítara tobah da borbad goríballa buli moidani ókkolore zara sór. Buzón né? Buzí sintíyore. Onora iín fúnoya. Buijjó né? Eçé zibá hotá hoór íte de asé Arkanor Miyaw elakar de asé Luddo Kuzuli. Habos din átto loiyóre hotá hoór hín Daw Aung San Suu Kyi de asé decóre democracy gorí kaida kanun ókkol hoil de ek habos inore íte keénkuwa gorí, Aung San Suu Kyi re keénkuwa gorí. Íte en hoiyóre de asé parliamentor maze abas tullí de e moigga íte. Miyaw elakar Luddo Kuzuli íte. Luddo maze íte abas tullí de parliamentor maze íte. Arekkán hotá beci dhoóñr hotá buli hoó, beci zoruri hotá buli hoó de yián ki hoór na? Arkanor zominor maze ziín de asé, hé decóitta no. Rohingyar nam no ainleyó, íte zare hoór, Rohingyare target rakí hoór de, hotá yián. Iín hoó de e decóitta no, ítarare hoó de, Tainda Lomi ókkolor hefazot ola buli, añárar fúañti kiyólla ítara luwa foijjé. Aung San Suu Kyi ttu. Hotá buijjó né? Aung San Suu Kyi ítara loi luwa, ítara habas ín héçe tullí diya. Ítarare kore peye gorí félai de, e moigga ítarar hotá loi. Hoó de Mogor loiyóre kiyólla mocuwara no goillé, Arkanor mosola ziín zani. Hín hoó de añára ze, añára to dur hoó de etthú óijjum asé. Hín ítarattú nai. Ar hítara no táiyore, añárar loi Mogor party ókkol loi ítara de asé mocuwara no gorí. Ítara de asé, ítarare fonná foraibó hoór, ítara giya goríbo hoór, ziín decóitta no. Hé, ínor hotá añí keénkuwa gorí, añára keénkuwa gorí Moge. Ín aró beci hotá ókkol hoiyé mor báiyain, buijjó né? Arkanor mosolaré ítara Mogor hátot zeén na, Mogor hókum loi gorá foribó bekkún ítara hotát buzá zadde. Eçé Musolman hók, Rohingya hók, hín de asé ítarar honó hók nai dec yíanor maze. Ítarar honó hókumotor hámot luwa no zaibó. Ítarar elómo fora no zaibó. Ítarar só-sompotti zaga zomin ítarar namot loiyó no faribó. Íte areggúa clipor maze íte ódodi manúic íte héndilla hoiyé de asé. Buijjó né? Ar ói zará e decóitta no óiyore tarár namor maze zaga zomin ókkol loiyé, hín hári luwa zouk, héndilla hoiyé de asé. Añí torjoma gorí dilam. Clip ín ítara yá lamai félai de. Hín honó báiye de asé yíanoré download gorí rakí diyé de, tái faijjé de, rakí faijjé de. Lekin hín ítara tani félai yar age. Rohingyare genocide goríbar age hín tani félai ítara. Genocide gorí baade mala to goríbar. Kiyólla ítara isbat ókkol eçé no raké de. Facebook o Twitter or maze héndilla isbat ókkol hín no raké. Hín hon báiye salai gorí asé, download gorí rakí diyé de, yián asé de. Lekin añí uán uddú faiyí, e moigga ódde ítattú abas. Arkanor maze ziín de asé, e decóitta no. Baáttu goillé de Bengali ókkol. Ítara de asé añárar decór maze aiyóre só-sompotti ókkol kobza gorí bori. Ítarattú hín hári luwa zouk. Sín gora zouk. En hoiyóre military kanunor maze íte sual goijjíl de. Miyaw de asé elakar de asé Luddo Kuzuli. Ar uggúa añárar de asé, Moni Bariwa, inam hoó Rasidongor de asé Luddo Kuzuli maiyafuwa íba. Buijjó né? Zibár hélaf maze añárar MP Uci Oimon sáb abas tullíl. Rasidongor elakar maiyafuwar nam fora giyé Moni íba yá. Rohingyar hélaf abas tullí, íte de asé Miyaw elakar de asé Luddo Kuzuli. Ín bekkún óiye de Rohingyar hélaf. Ítara ín de asé parliamentor maze uddá Rohingyar hélaf abas tullí de, tóile Rohingyare genocide goijjé de yían, ó Rohingya ókkol. Ítara mocuwarar sáñte plan program banai, genocide goríbo de hín de asé, haddi goráibo, héndilla party ókkol, tonzim ókkol banai, kucó ku gain ókkol banai, Ma Ba Tha party de asé, héndilla tonzim ókkol, nojuwan ókkol, tarár Buddhist ókkol loi, héng gorí Rohingyar de asé genocide goijjé de yían, ítarar abas ottu clear. Ó Rohingyar murubbi ókkol, zará elóm foriyóre Rohingyar de asé hókkor jomator hélaf abas tulór bazi ókkol ítara só. Ítara ín aijja háilla no, beci deri óite de asé, ítara ham ín gorí de Rohingyare genocide goríbolla. Mocuwarar sáñte duniyar torfóttu yó, IIMM or torfóttu ítara de asé elan goijjé de aijja háillar bútore asé. Añí onorare torjoma gorí dilam. Beci sobut ókkol faiyé ítara. Rohingyare genocide goríbolla buli mocuwara ókkol goijjé de. Hé? Hé, in Facebook ottu, Twitter ottu zate sobut ókkol dola goijjé de, lakottún aró uore hoiyé. Noiya noiya sobut ókkol faiyé tará. Buijjó né? In hán eggane Rohingyare genocide goijjé hoiyóre awaz tulí de no duniyaittú bazi ókkol, buijjó né? Etolla hoóidde ó Rohingyar murubbi ókkol, ar kessú Rohingyar háin ókkol. Onora zin nizor jomaatore, nizor hókkor jomaatore nize tobá goittó soór bazi ókkol. Buijjó né? In beci dhoóñr golot gorór. Zodi musolman óile, zodi onorattú Arkanor zobinor hók lage de óile, ei Mog Bormar Buddhist ókkole Rohingyar hélaf awaz hoçé hoçé tuille soó. Parliamentottú awaz in tuliyóre mocuwara gorí. Ítara Ma Batha hoódde ítara dase thour ókkolor do gaing baniyóre dase Rohingyare genocide goríbolla íte nize bade ítara dase giya ókkol bainde kakuyi ókkol loiye Rohingyare genocide goríbolla. Accíl bade yó. Bade noiya gorí Rohingyare genocide goríbolla ítara hóraf hóraf Mog ókkol, Buddhist ókkol ítara loiyóre Rohingyare genocide goijjé de bazi ókkol, buijjó? Duniyai zane, lekin Rohingyar murubbi ókkol zin Rohingyar háin ókkol asé, ítara in dase zaniyóre no zana fán gorí nizor hókkor jomaatore tobá goríbolla, terrorist goríbolla buli soódde Rohingyar murubbi ókkol ekka demakore lari sariyóre saiyó. Dilor maze uán no ainno. Añí be Rohingyar murubbi ói faijjum de. Añí Rohingyar mamela age goijjílam de, ehón goijjílam de, íba areggúa honna, ite honna, ite honna enno. Hín cóitanor ham. Hín fokor goron, hín cóitanor ham. Buijjó né? Tuñí zodi kabel óile, tuáñr uore Allar hókum táa foribó. Zendilla Modiyanor maze asé, ítarar uore Allar hókum, Allah ítarare hefazot gorédde, aijja eto bosór fán, hé duggún kerar bútore. Añí yar age hoi félai hotá ín, ek dhákottú militari zalem, ar ek dhákottú Mog zalem, ar ek dhákottú nizor koumor háin ókkol zalem. Hé dugunor bútore uddá ítara hoto bosór táki faijjé, yián hás zoriya. Ítarar uore Allar rahámot asé, ítarare Allaye hefazot gorédde ítara táki faijjé de. Yián buzó goi, sói yián buzó goi. Ar ín no buijjó né? Ar zin añí be goijjum de, añí Rohingyar murubbi de, areggúa honna óibo, yián hoódde, hé cóitan ókkol Azazilor hotá ín. Í Azazil cóitan ókkol de hotá ín. Allaye yátolla íba Azazil cóitanore gozob diyóre de asé, cóitan buli hoiyóre Allaye ikrar diyóre. Asmanottú de asé lati mari nela lamai diyé de, buijjó né? Cóitan dhoóñr firistar sordar accíl. Indi bekkún zano. Buijjó né? Héndilla cóitanor ham no goijjó. Musolman hoi, din Islame ki hoiyé, Allah de Allar nobiye ki hoiyé, ki goijjé, torika hín uore aigói, hók edde halali sáñte. Córa de córiyotore buzíyore, din Islamore buzí félai stadi gorí, buzí, din Islamore stadi gorí, buzíyore, kaida kanun din Islamor. Toi hotábattara hoiyó, toi koumlla ham goijjó, yíanor maze faida faiba, Allah yíanor maze rahámot dalibo, borkot dalibo.